Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga teman-teman selalu dalam lindungannya. Saat ini kita akan membahas kulkas yang tidak bisa dingin, teman-teman. Ternyata di sini itu dia punya kondensator yang di dalam box bocor, teman-teman. Jadi akhirnya kita ganti. Ini kita ganti dengan yang di luar ini, teman-teman. Cuma 6U ya, teman-teman. Saya pakai 6U. Bentar ya, teman-teman. Nih ya, teman-teman. Saya pakai kondensator luar ini ya. Ini yang aslinya, dan ini saya tambah untuk pakai ganti yang di dalam ya, teman-teman. Ini saatnya untuk flushing ya, flushing manual ya, teman-teman. Ini kita harus tunggu sampai 30 minus ya. Simak videonya terus untuk pengisian air freonnya. Kita memakai gas ya, teman-teman, gas LPG. Ini kita potong ini untuk mengeluarkan angin ada yang di dalam ini. Kita tunggu sampai habis ya anginnya yang di dalam. Oke teman-teman, setelah kita tunggu beberapa menit, akhirnya sudah menunjukkan nilai sekian, minus ya. Ini minus, artinya angin sudah kurang di dalam. Saatnya untuk penutupan dan pengisian air freon. Tonton terus videonya, karena kita tidak memakai freon aslinya ya, teman-teman. Kita memakai gas LPG ya. Jangan lupa ini ya, teman-teman, pakai nickel ya, atau 1000 ini untuk melancarkan perjalanan air freon ya, teman-teman. Oke bosku, untuk memasukkan nickel ini kita cabut aja colokannya. Masih ada ya anginnya. Masih ada ya anginnya, teman-teman. Kita tunggu lagi.
kunci ya. Kunci apa? Kunci PTX. Pencet. Apain luwek nggak habis? Tahan. Sorry, telepon. Oke teman-teman, setelah kita tutup, kita isikan gas. Oke teman-teman, gas sudah bagus. Kita ganti aja karetnya seperti ini, kayak silikonnya yang bagus ya. Oke ya teman-teman, kita isikan sedikit aja teman-teman. Oke, isinya pelan-pelan ya teman-teman, jangan dipaksa. Udah, kita isi lagi. Mandi. Ya udah. Pak.